Mari dage sibenaken kebaktianta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambangi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari si reh enda. Majelis ras jemaat nehken selamat wari ketubuhen man bandu turang senina denga HUT si berulang tahun i bas tanggal 3 sampai 9 Oktober 2022. Man bandu si langa si tercatat i bas momo enda, banci hubungindu sekretaris guna ncatatkenca. Momo majelis. Geraken 2000 per KK per bulan, sesuai dengan keputusan Sidang Sinode GBKP guna melaksanaken geraken 2000 per KK secara sinodal GBKP, mendukung pembangunan gedung baru secara runggun bage pe klasis. Iarapken seluruh anggota jemaat GBKP ikut muat bagin dalam geraken enda. Adapun jumlahna e me kap 2000 per KK per bulan, sampai 12 bulan kali 2000, jumlahna 24.000 per tahun per KK. GBKP Runggun Yogyakarta melalui PJJ sektor mulai menjalankan kewajiban membayar bulan Juli untuk tahun 2019, Agustus untuk tahun 2020, September untuk tahun 2021, dan Oktober untuk tahun 2022 melalui bendahara PJJ sektor. Mari kita dukung ras sitotoken kelancaren geraken 2000 per KK per bulan demi pengembangan pelayanan ras pembangunan GBKP secara gotong royong. Pengaturan parkir gereja. Guna keteraturan ras kenyamanan parkir kendaraan, e maka setiap wari Minggu enggo lit anggota Permata si membantu secara bergilir mengatur parkir kendaraan di dalam gereja. E maka iarapken kerjasamanta kerina gelah ratur dingen sikap kerina parkir kendaraanta. Surat pindah. Sada, enggo ialoken surat pindah anggota i bas GBKP Sei Bencirem nari ku GBKP Runggun Yogyakarta, e me kap tergelar Angelita Ulianta Patricia Beru Ginting. Peduaken, enggo ialoken surat pindah anggota i bas GBKP Runggun Berastagi nari ku Runggun Yogyakarta, e me kap gelarna Geri Ardianta Tarigan. Peteluken, enggo ialoken surat pindah anggota i bas GBKP Runggun Berastagi nari ku GBKP Runggun Yogyakarta, e me kap tergelar Pebina Beru Bukit. Selamat datang man bandu si enggo pindah ku Yogyakarta. Persiapan penyusunan program kerja tahun 2023 ilakoken alu tahapen. A. Sosialisasi tema ras sasaran pelayanan tahun 2023 man BPMR ilakoken i bas wari Selasa, 11 Oktober tahun 2022, jam 16 WIB sampai 18 WIB secara Zoom meeting. B. Sosialisasi tema ras sasaran pelayanan tahun 2023 man Majelis Runggun, Kamis, 13 Oktober 2022, jam 17 secara langsung i gereja. C. Sosialisasi man pengurus kategorial Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, pengurus PJJ sektor Galati, Pilipi, bage pe Korinti, ras pengurus perminggun GBKP Solo, Minggu 16 Oktober 2022, kenca dung kebaktian Minggu secara langsung i gereja. D. Penyerahan laporan evaluasi program kerja tahun 2022 ras rencana kerja tahun 2023 i bas kerina seksi majelis runggun, pengurus kategorial, pengurus PJJ sektor, ras pengurus perminggun GBKP Solo ku sekretariat runggun. E. Rapat koordinasi penyusunan program kerja tahun 2023 ilakuken wari Jumat, Sabtu, 4 sampai 5 November 2022 secara langsung, tempat menyusul. Iarapken kehadirenta i bas acara si enggo iturken kami, ras mempersiapken bahan si iperluken. Bujur. Bidang Marturia, Momo GBKP Perminggun Solo, enggo ilakoken kebaktian Minggu 2 Oktober 2022 i Perminggun GBKP Solo, alu si ertugas persikapen Diaken Ramli Ginting, liturgi Pertua Arbi Bangun, ras pengkhotbah Detaser Markus Perdata Sembiring. Teremna si pulung diberu 15 kalak, dilaki 10 kalak, ras anak-anak sekalak, jumlahna kerina 26 kalak. Kolekte 286.000. Bidang diakonia. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua, tah pe bapa kekelengenta, Detaser Markus Perdata Sembiring, i bas wari Minggu 2 Oktober 2022, jam 23 WIB, i Desa Kubu Colia, Kecamatan Dolat Rayat. Majelis ras ngawan perpulungen ikut ermorah ate i bas kelawesen bapa kekelengenta enda. Toto ras pengarapenta, gelah Tuhan si mereken pergegeh ras pengapul man detaserta ras kerina keluarga. Bidang koinonia. Momo 1, hari ulang tahun Moria GBKP yang ke-65 tahun. Enggo ilakuken pertemuan pengurus Yayasan Pembangunan Rumah Pelayanan GBKP Yogyakarta, panitia pengurusan peningkatan sertifikat gereja, tim dana abadi, ras anggota tim hukum GBKP, Notaris Jet Flyer Tarigan, i Wisma MM UGM i bas wari Jumat, 7 Oktober 2022, jam 17 sampai 19 WIB. Kegiatan PA kategorial. PJJ i bas minggu enda, PJJ Korinti, Pilipi, bage pe Galati, si ilaksanaken i bas Rabu 12 Oktober 2022, jam 18 WIB, ingan i gereja, kita bersama-sama PJ gabungan. PA Saitun, minggu enda, kari nce dung kebaktin ilaksanaken PA Saitun i gerejata enda. PA Mamre ilaksanaken i bas Jumat 14 Oktober 2022, jam 19 secara Zoom meeting. Bage pe PA Moria, Jumat 14 Oktober 2022, jam 19 WIB, e pe ilaksanaken secara Zoom meeting. Persembahen pengataken bujur, enda banci sibaca kari ras-ras i bas WA grup sektorta masing-masing. Bujur man bandu turang senina kami si enggo mereken Persembahen pengataken bujur bage pe perpuluhen, Dibata si ersemulih man bandu kerina. Si bare momonta. Kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ipersingeti kerna kinirsadanta selaku kula ni Kristus. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Si idah ras si gejapken maka lit senina turangta si itaruhken ringan i Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Lit ka senina turangta ntah pe anakta si tading i Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerinana bagian kegeluhenta. Arah kebaktian enda, Tuhan persingeti dingen pengasup kita guna ncidahken kekelengenNa nandangi kerina senina turangta enda. Alu muat baginta sekalak-sekalak bage pe i bas persadan i tengah-tengah gereja. Alu mehamat ipindo kami perpulungen tedis. Gundari mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 196, bagin pertama ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si engkelengi kerina manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita engkelengi temanta manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si engkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda, alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Galatia 6 ayat 2. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta 373, baitna peduaken ras peteluken. Perpulungen banci kundul. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia. KemulianNa teridah i belang-belang doni si tepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e petangkas maka manusia meherga i lebe-lebena. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man banta. I bas kekelengenNa iergakenNa kita alu peatekenNa kita i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 177, bait si peteluken. Kinilangasupen manusia i bas perdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si pehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adapen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejapken kinikotenta i bas kurangna kita perdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasen Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami saja. Seh kami lanai ngidah teman kami perdiateken ras si mensampaten i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami arus jadi nahe kalak si cempal. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan, cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda langa ipakeken kami kerina bagi sura-surandu. O Tuhan, alemilah kami. Paksa teneng. Tuhan, kuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, langa kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinilangasupenta i bas ndalanken pendilo Dibata, arah kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta 377, baitna si pertama ras peduaken. Mari sibegiken persembahan pujian i bas keluarga Sitepu nari. Kau perbuat Rancangan indahmu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Tuhan. Banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indah-Mu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku Tugu ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Tak ada lembah kelam yang tak kulewati tanpa hadirmu. Hatiku takkan gentar, sebab kau tahu tanganmu yang menopangku. Tak ada lembah kelam yang tak kulewati tanpa hadirmu. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, hanya Kau kupercaya. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, harapan hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Terpujilah Tuhan. I bas pujian dari keluarga Sitepu, Tuhan yang memberkati pelayananndu kerinana. Asa bancina perpulungen tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita mediate dingen kepate man temanta manusia. Nina, "Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate." Guna pegegehi kita i bas dalanken pedah Dibata enda, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 168, bait si pertama, dua ras peteluken. Pengogin Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 23 ayat 1 seh 6. Masmur 23 ayat 1 seh 6. Mari kari siogiken alu responsoria. Kami kari ayat ganjil ras kam kerina kekelengen kami perpulungen ayat genap. Masmur 23 ayat 1 seh 6. Siogiken alu responsoria. Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. Ipelimbaruina gegehku, ibabaina aku arah dalan si pinter erkiteken gelarna. IaturkenNdu kerja si mbelin man bangku, maka kerina imbang-imbangku ngidahsa. Desken temue si medolat, ialo-aloNdu aku alu namaken minak ku takalku. Jenari ielaindu aku alu inemen seh riba-iba. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bapa, si tandai kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus. I bas paksa enda Tuhan, enggo ersada ukur kami kerinana lako pulung bas ingan enda. Lako kami banci ndengkehken KataNdu si badia. Adi la kin KesahNdu e si nampati kami, mesera akap kami ngantusisa Tuhan, apalagi bas kami ndalankensa. Tapi tek kami, adi KesahNdu si badia yang memampukan kami, membukakan hati dan pikiran kami, i bas kami ngantusi KataNdu, erbahanca Tuhan, tambah penandai kami nandangi Kam, malem ate kami i bas ngelakoken KataNdu e i bas geluh kami. E maka setiap pribadi-pribadi kami, si kami ras pulung bas paksa enda, baik kami serayanNdu ras kerina perpulungenNdu, rikut pe si ngikutisa secara online. Tuhan, pasu-pasuNdulah kami kerinana, urapi kami alu kuasa KesahNdu si badia. Sebab kerina kami reh arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Matius 11 ayat 25 seh kari 30 si jadi bahan Kata Dibata man banta kerina. Matius 11 ayat 25 seh 30, bagenda Kata Dibata. Paksa e nina Jesus, "O Bapa, Tuhan si erkuasa i Surga ras i doni. Bujur kukataken man bandu, sebab enggo ipetangkasndu man kalak si la erpemeteh kai si ibunikenndu man kalak pentar ras erpemeteh. O Bapa, enda kap si ngena atendu. Enggo ibereken Bapangku kerina man bangku. Ise pe la nandai Anak sai katan Bapa, janah ise pe la nandai Bapa sai katan Anak, ras kalak si man bana enggo ipetangkasken Anak e. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari. Sebab Aku melias janah meteruk ukurKu, alu bage idatndu me kemalemen ate. Sebab pasangen si Kubereken man bandu entabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap. Kekelengen ni Dibata. O Bapa, Tuhan si erkuasa i Surga ras i doni, bujur kukataken man baNdu, sebab enggo ipetangkasNdu man kalak si la erpemeteh. Kuakap dah kam adina ikataken kam la erpemeteh ningen, ise pe banci naik tensina. Oh bage, kam la kok erpemeteh pe ningen. Tapi wari enda justru Yesus ngataken bujur man Dibata erkiteken ipetangkas Dibata kerna ise diriNa man kalak si la erpemeteh. Kai kin maksudna la erpemeteh enda? Apakah dia me oon, ya? Apa seperti orang yang tidak tahu apa-apa begitu? Kalak si ngataken, "Kai pe la kuangka," nina e, sebenarnya orang inilah yang mau belajar. Adi sekalak mahasiswa pagi ngatakensa, "Aku tidak tahu apa-apa," dia pasti terbuka untuk diisi oleh pemeteh. "Aku masuk jurusan e kai pe la kuangka, la kueteh." Jadi setiap ada yang diberikan pelajaran, dia akan konsumsi e jadi sada pemeteh man bana. Ertina bahwa gambaren si nikataken jenda la erpemeteh adalah orang yang rendah hati. Kalak si meteruk ukurna, si erbahanca memang tetap terbuka dia akan hal-hal si mbaru. E maka nina, "Bujur Tuhan, sebab ipetangkasNdu man kalak si la erpemeteh. Si bunikenndu man kalak pentar ras erpemeteh." Kalak pentar ras si erpemeteh i bas teks enda adalah orang yang menganggap, "Ah, ndak tahu aku." Ege, kalak Parisi ras kalak Jahudi ndu bage. "Ah, kuangka, kai kin nina langa kal adon kap si ngerana," nina ka. Tekenna Yesus pe adon, kal adonna. Ia beluh baga, erkiteken ia memang pengulu setan, nina. Kataken Yesus, "Kam kalak erpemeteh ras pentar." Artina ngatakensa bahwa, "Aku sudah tahu, sudah tahu, sudah tahu," bage. Lanai banci kai pe ikataken man bana sebab enggo e gelemenna. Enggo gelemenna, e akapna si enggo payona, janah e me si nipakekenna, jadi kai pe si reh hal baru lanai banci teralokensa. Itulah orang Parisi dan kalak Jahudi si ngataken Taurat e si payona. E maka nina Yesus, "Kam kalak erpemeteh. Kam kalak pentar. Tapi malem kal ate kalak si la erpemeteh enda. Sebab ia terbuka i bas ngalokensa." Sebab kai kekelengen ni Dibata? Adi sioge Matius 11 enda, kerinana sope teksta enda, situhuna ngerana Yesus kerna dirina. Ya. Adi nina pe dah kam, adina kucidahken kerna tanda kuasa i bas kota-kota si deban, enggo ia kerina takjub man bangku. Tapi kam, nina, kam, o Kapernaum, kubahan pe tanda mujijat man bandu. Lalap nina bas pusuhndu, "Ah, labo tuhu ah." E maka, o Bapa, enda kap si ngena atendu. Artina bahwa keselamatan itu rupanya tidak hanya untuk orang Jahudi, tapi untuk kerina kepeken, e atendu si ngena e. Jadi, kekelengen ni Dibata, luar biasa kepeken ketika kita i bas kelemahan yang kita miliki, dalam kekurangan yang kita miliki, tetapi di situlah kita terbuka untuk mengenal Allah. La kel aku ngasup bas geluhku e, Tuhan. E maka reh aku man bandu. Gitu. Bersyukurlah orang seperti itu. La kel kai pe kuangka, Tuhan, e maka erlajar aku ateku man bandu. Udan pe wari e reh aku, Tuhan, bersyukurlah. Nina jenda, kukataken bujur man bandu, Tuhan, nandangi kalak si bage rupa. Lang mebanci ngkapndu na, guapa pe kari si mbarenda ka nge si kataken pandita pengkhotbah, enggo pernah kubegi kerinana, enggo pernah kerina kubegi. Adi aku ka pe kitik-kitik nari ngkapndu ban nandeku, kalak Kristen na banci ngkapndu. E maka udan wari enda medem sajalah aku rumah, medem. Enggo kerina kueteh kata Dibata, kai pe na kata Dibata, enggo kerina kueteh. Ya, bersyukurlah orang yang rendah hati. Karena selalu terbuka untuk bisa terus mengenal, terus mengenal, terus dibaharui oleh kata Dibata. Bage ka pe enggo ibereken Bapangku kuasa kerina man bangku, ise pe la nandai Anak sekatan Bapa, janah ise pe la nandai Bapa sekatan Anak. Kembali Yesus ngatakensa tentang ise diriNa. Oke. Bahwa ise pe la nandai Bapa sekatan Anak. Orang Jahudi kepingin sekali untuk mengenal, ya, Tuhan itu dengan melakukan hukum Taurat. Atena guna banci nandai Dibata si Mada Kuasa e alu cara manusia. Tapi nina Yesus, "Ise pe la nandai Bapa, seikatan Anak. Anak e kal ngenca nandai Bapa." Kekelengen ni Dibata. Bapanta, kam ngenca nandesa si tuhuna nari bapandu kal. Kai pe ning kalak, kam kal nandesa bapandu kal, ma bage? Teman pe aku misalna ras orang tuandu, tapi kam tandaindu kal pasti bapandu. Kecuali la lit hubungen emosionalndu ras. Lang adi temanndu bandu bapandu, kam paling mengenal dia, pasti tandaindu kal ia. Tehndu uga akapna meriah, uga akapna la meriah, kam pasti mengenal sekali, diam saja pun dia tahu kam, ma bage. Viral Jokowi la nalami nina me bage. Tapi adi kita, mapana saja, bapanta, bapandu bage-bage-bage ning kalak e. Adi hubungen emosionalta ras ia, adi la payo, ninta, itu tidak benar. Adi lit hubungen emosionalta kecuali lang. Bage ka pe bapa, bapa sangat mengenal anaknya, pasti. Adi mulai kin lahir nari ndeher ia ras anakna. Pasti tandaisa, anakku sintua bage karakterna. Ise pe ngatakenca, beluhen aku nandai anakku asang kalak ah, sebab aku ras ia. Anakku si nomor dua bage karakterna. Anakku si nomor telu bage karakterna, tandaisa kerina. ncidahken bahwa Yesus dan Bapa itu adalah sangat mengenal, ise pe la nandaisa sekatan Bapa, nina. Kita pe bage, me bage kekelengen ni Dibata. Kalau ingin mengenal Bapa, kenalilah Yesus, karena Dia yang paling kenal Bapa. La lit dalan si deban. Amin pe bas media sosial banyak sekali ilmu. Ya, si erbahanca momondah kam Pustaka Si Badia enda pe lanai bo sibaba ku japa pe. Sebab lit i bas HP-nta. Entah payo, entah lang teks si bacaken e pe enggo siakap payo mo maun. E bage. Kerina kita terkadang enggo terpusat nandangi HP-nta. Kai pe ku HP, ma bage. Terpusat hatinta, lanai terpusat man Kata Dibata maun. Tapi enggo terpusat man HP-ta, mari selidiki itu. Jangan-jangan sudah terpusat kepada dunia sosial, media sosial enda kita. Lanai terpusat nandangi Kata Dibata. Ise atena nandai Bapa, tandailah Anakna dalam Yesus Kristus. Harus Yesus Kristus itulah ulu atau tinggal di dalam hati kita. Momon kami rukur da kam. 1 jam njemak HP, la gejap. La gejap. Informasi kita ambil begitu. Kita ambil dulu Google, kita ambil lagi YouTube. Kita cari lagi informasi si deban. Enggo melala kal si ngisisa informasi adi sigejapken kami. Informasi si masuk e ku bas alam pikiren e, masuk momon mengendap di hati. Aku la kueteh gua penggejapenndu. Mengendap di hati. Janah terkadang adi mengendap di hati, e kap si enggo mesera masuk hal yang baru ndai. Enggo bas ia. Jadi kekelengen ni Dibata, arah wari enda kembali ngataken sa, kalau kamu ingin mengenal Allah, kenallah Yesus Kristus, sebab ise pe seikatan Anak ngenca. Artinya bahwa adi atendu pe makai HP-ndu sebagai media sosial, labo dalih. Tapi ola sempat informasi e mengendap di hatindu, sehingga tidak ada lagi ruang tentang pengenalan Yesus Kristus. Lanai lit ruang guna nandai Yesus Kristus. Si lit adalah banci kari turah informasi viral enda misalna. Engkai maka bage ya? Engkai maka bage ya? Engkai maka bage ya? Kita sibuk mencarinya. Nah, untung adi kalak positif yang memberikan informasi. Tapi adi kalak negatif yang memberikan informasi, bukankah negatif yang akan selalu ada dalam diri kita? Cara kita memandang orang lain, cara kita mengenal Allah, begitu. Jadi, kita pe harus lebih bijak, ya. Janah nina, man kalak si man bana enggo ipetangkas Anak e. Ini menarik kekelengen ni Dibata. Ise pe la nandai Bapa seikatan Anak, ras gitu. Ada kata ras, ada kata dan. Ras kalak si man bana enggo ipetangkas Anak e. Berarti ada di sini bagian orang-orang seperti kita. Kalak si man bana ipetangkasken Anak e. Bagi orang-orang yang diperkenalkan Yesus tentang Allah baginya, situasi hidup kita berbeda. Gak ada yang sama. Situasi hidup kita berbeda. Ada dari kecil sampai kita dewasa, sungguh luar biasa. Sempurnana kerinana bage. Nande bapanta pe sempurna. Kerinana lit-lit ka bage. Tapi mungkin dalam tahap-tahap fase dalam hidup kita, Allah memperkenalkan dirinya bagi kita melalui kesusahan dan sebagainya. Lit kalak kitik-kitik nari la ernande bapa. Tapi Allah memperkenalkan dirinya sebagai ayah ibu baginya melalui orang lain. Ya. Lit ka kita ibahan Dibata la seri IQ-nta ras kalak. Adi temanta tatapna saja perdempaken dosen e enggo tehna. Kita empat kali pe si oge la ka sieteh. Janah lit ka mungkin saudara kita memang tidak mampu untuk berpendidikan karena IQ-na lebih rendah dari menengah ke bawah. Dage. Tetapi kekelengen ni Dibata dalam situasi yang berbeda itu, ipetangkasken Yesus kerna Dibata man banta. Itulah yang tadi mau melihatnya. Begitu. Si nggit ngidahsa ndai. Artina dah kam, i bas tengah-tengah kegeluhenta si berbeda enda. Man kalak si ipetangkasken Dibata. Ya, makana melala kalak si bersaksi dah kam. Lit bersaksi memang benar-benar dia merasakan itu begitu. Luar biasa Tuhan itu ya, nina. Luar biasa Tuhan ya, nina bage. Dengan memang sesungguhnya dia berbicara seperti itu. Dan memang benar-benar perasaanna bage. Allah, Yesus mempertandaken Dibata man bana alu carana. E maka kekelengen ni Dibata, bagi ning kami ndai, tetaplah bersyukur. Bersyukurlah. Amin gia genduari langa sempurna kal penandeta man Dibata. Tapi sitik-sitik la gia kita enggo nandai Ia. Nandai kuasaNa, bersyukurlah. Terima kasih, Yesus, Engkau memperkenalkan Allah bagiku. Adi Mazmur 23 ndai dah kam, "Tuhan adalah gembalaku," nina pemazmur. "Aku tidak akan kekurangan," nina. Sebab kai? Itandaina Dibata. Itandaina Dibata. Jadi permakan pe ia imbal-mbal ban bapana. Jadi permakan pe ia ibahan Dibata bas mbal-mbal. Tapi e pe itandaina Dibata, arah e pe itandaina Dibata. "Ibabandu aku ku bas lau maler, ipetenengndu tendingku," nina. "Ijamundu aku alu man riba-iba." Banci gejapkenna e erkiteken penandainya. Jadi kekelengen ni Dibata, apapun situasi yang kita alami pada saat ini, kalau Allah izinkan dan itu akan membawa kita semakin mengenal Allah, biar Allah bekerja. Biar Allah bekerja. Kalau itu yang membawa kita untuk semakin mengenal Dia, adi babana tena kita ku bas suatu situasi yang berat, tapi dalam situasi yang berat itu Dia ingin memperkenalkan siapa Allah bagi kita, biarlah Allah bekerja di situ. Biarlah. Jadilah kita bagi kalak si la erpemeteh ndai, "Tuhan, la kuangka. Petangkas bangku. Tuhan, aku tidak tahu apa-apa. Tapi karena Engkau mengizinkan, biarlah aku bisa memahaminya." Banci kupahami, segala aku semakin mengenal Engkau, semakin mampu takjub akan Engkau. E maka nina, "Marilah kam si latih janah beraten, maka Kuberiken pengadi-ngadinndu." Kekelengen ni Dibata. Situhuna ini, teks ini kepada orang Jahudi tadi, ya. Kalak Jahudi 613 akan tata aturen dalam Taurat. Bayangken due, gua nge latihna nggeluh e, miser pe enggo mesera ma bage. Adi miser ku kanan, salah undang-undang sebelah kiri. Adi miser ku kiri, salah undang-undang sebelah kanan. Adi ku lebe, salah undang-undang si arah pudi. Bage ia, maka lanai bo banci. Berat kal. Berat kal. Iatur begitu luar biasana 613. Eda kam, adi bage ban lalana undang-undang, enggo apa pe dahndu beban e, enggo seh beratna, latih. E maka nina jenda, "Marilah si latih dingen beraten. Aku bahan pengadi-ngadinndu." Artinya tadi apa? Aku yang memberi keselamatan itu bagimu. Anugerah. Sebab labo banci datkenndu keselamaten alu ndalanken undang-undang hukum Taurat si memang sangat berat man bandu. Serai pe erperpuluhen serai, dahndu kari lanai bo latih kal e. Nanam serai, tandu serai, permata mudah-mudahan tandu ya. Dakndu sekilo serai, sepersepuluhna pe bereken, lakin latih kal ka anu nggeluh bage. E pe iatur seh ku je bage. Seh erburih tan pe iatur. Erburih tan pe iatur, adi la bage, la pas perburihen tanndu e nina. Mo kam nu latih nari nge nggeluh bage, erburih tan. Ateku nde bagenda erburih tan, adi pokokna bersih mo bage. Enda adi bagenda bandu erburih tan la sesuai dengan undang-undang nina. Kuakap dah kam kerina kal adi bage, kerina nge mbengkung, mbengkung erkiteken undang-undang e. E maka nina, "Marilah, si latih dingen beraten. Kubereken bandu pengadi-ngadinndu. Kutamaken pasangenku ku kudukndu, janah erlajar kam i bas aku." Pasangen si nitamaken e tidak sama dengan pasangan undang-undang yang sangat membebankan. Tapi pasangan si nibahan Tuhan e adalah pasangan yang menyelamatkan, memberi sukacita bagi yang menerimanya. Lit i je keriahen ukur, lit i je keselamaten karena anugerah si niberiken Dibata man banta. Maka nina, "Sebab pasangen si kubereken man bandu entabeh mabasa." Jadi kekelengen ni Dibata, betapa indahnya kalau kita terus bisa semakin mengenal Allah, walaupun peristiwa kehidupan kita berbeda setiap harinya, setiap tahunnya. Tetapi Allah memakai situasi itu agar kita semakin mengenal Dia. Betapa indahnya hidup ini begitu. Ketika Allah juga ikut ambil bagian di dalamnya, merancangkannya, merangkainya, sehingga kita sebagai anak-anak-Na ndai bisa menikmati dan terus semakin tertakjub akan apa yang Allah lakukan. E maka, kekelengen ni Dibata, i bas wari Minggu enda, mpegegeh kita mulihi, bage pe mbabai kita guna banci memperhatikan kembali kehidupan orang lain. Bagi ning kami ndai, beda situasi ban Dibata bas geluhta, beda. Lima pe pagi anakta, limana beda ban Dibata. Limana pagi beda. Lit banci anakta pagi seh luar biasana suksesna. Tapi banci ka pagi kemputa la pas kal pagi anakta idilo Dibata. La ka erbapa anak kemputa. Itu adalah Allah si erdaulat. Bage. Saja ngenca kekelengen ni Dibata i dalam minggu ini, karena ini adalah minggu guna banci kita mperdiateken kerna kekelengenta bas Alpa Omega, bage ka pe panti asuhan, rikut pe orang tua i bas Yapos, ngatakensa man banta ka bahwa kita juga memperhatikan artina dahndu ketika sukses kal aku. La kuakap erkiteken beluhku. Allah membuat kita berbeda. Begitu. Sehingga ada orang yang mulai dari kecil pedas kal lanai ernande, lanai erbapa. La kukataken e nandena ras bapana si liahna. Maka pedas kal tadingkenna anakna e, la bage ningku ngerana. La bage ningku. Karena siapapun tidak pasti ingin meninggalkan anaknya yang masih kecil. Adi banci temanina. Tapi mungkin umurna terjeng je ngenca, sehingga dia harus meninggalkan anaknya masih kecil. Erbahanca harus ku panti asuhan. Ya bage. Artina lebe dari bahasa yang aku utarakan tidak menyakiti hati mereka. Banci jadi ban Dibata dan nulit dua anak-anak, iku 95, mendali banci dekna, anak-anak denga, kakak beradik ia. Tapi lit kakakndu anakta kempunta, tetehen ia je lalap. Enggo ka pe kucaba pe tambari bage ngenca. Mumon kena erkadiola, dan dosa nandena kal e. Dosa bapana, ntah guang berena banna bas kandungen e. Allah tidak membuat semua orang itu sama. Semua beda. Tapi Allah berkarya di dalam setiap kehidupan manusia. Gelah ola min arah perkatanta e megelut kalak. Sebab kerina keadaan si jadi bas kita e dah kam, labo kerina erkiteken kengasupenta. Tetapi arah bahasanta e gia banci nambari keniguluten, kekoten i bas ia. Momonda kam adi lanai erbapa, lanai ernande kita. Adi bas panti asuh nari sekolah. Aku perban i je skripsiku dah kam, 6 bulan aku ras ia. Sekolah e pe lu ia banci bagi je kal nandena ras bapana. Lang. Beda. Pasti beda. Karena mereka mulai dari kecil sudah merasa, "Aku punya kekurangan." Ige kada ige kap ndu bahasanta man bana menyakiti dia, betapa kembalinya dia tidak berani untuk bangkit. Seharusna dah kam si temani ia. Oh, bage. Si temani ia supaya dia tidak merasa, "Aku tidak punya orang tua." Sekolah e pe tawa kal pe dah kam, lo banci tawa kal bagi kita lit denga nandeta ras bapanta. Dia akan selalu punya pagar itu. Apalagi rehna bas panti asuhan nari, sada sekolah kita. "Dari mana kau?" "Dari panti asuhan Sukamakmur," nina bas kuliah ah pe. "Dari panti asuhan." Enggo minter panti asuhan e, enggo lanai tempa sederajat ras kita si lit nandeta ras bapanta. E maka betapa bahagianya mereka ketika kita tidak melihat akan latar belakang mereka, tapi kita melihat bahwa kita adalah sama di mata Tuhan. Me malem kel ate. Adi aku kam ndu misalna la ernande la erbapa, tapi bas pikirenndu e la jadi masalah. Yang menjadi masalah adalah kamu dan saya adalah sama di hadapan Tuhan. Betapa senangnya dia. Oh, bage. Apalagi ka kalak sikapndu seninanta, ntah turangta, ntah kade-kadenta, IQ-na lebih rendah dari kita. Melo ka anu perlu man tokohen. Abang tue, la utehna kai pe ate, misalna, la utehna pompa ban pe enda, la utehna, paling-paling tawa nce kari, hihihi, nce kari ateta. Agi ku si ngudi la utehna, la utehna kai pe. Ya, dia tidak tahu, tapi Allah pencipta dia sangat mengetahui. E maka kekelengen ni Dibata alu bage erkiteken memang kita tidak diciptakan sama. Tapi karena kita mengenal Allah, ya, si tandai Yesus, si tandai Dibata arah Yesus Kristus, si memang merangkul kerina kalak tanpa membedakannya, kita pe bage. Merangkul orang tanpa membedakan status mereka. Sipeduaken kekelengen ni Dibata. Kekelengenta bas panti asuhan, Sukamakmur, bage pe Alpa Omega ras orang tuata Yapos. Sebagin memang lit denga keluargana, tapi sebagin besar tidak punya keluarga. E maka memang gereja nge si ngasuhi ia. Daripada kam perban kekurangen ia la begi anakna e, la begina. Nakku ningen, la begina. Tamalah ku Alpa Omega, pemelaken saja bagenda anak, atina ndai ras bapana enda kam, temana je lanai nenenna. Lanai nenenna. Dulu kak andu mungkin si pemulih. Deba lanai erbapa ernande bas panti asuhan. Artinya, bagaimana kita bisa? Karena mengenal Allah. Biasanya orang yang mengenal Allah, semakin dia mampu melakukan kasih, itu benar. Benar. Semakin itandaina Dibata, semakin memang reh riahna akapna ndalanken kata Dibata e. E maka, perbahanen si ngena ate Tuhan, nina temanta. Perbahanen si ngena ate Tuhan memperhatikan orang-orang yang kecil tadi. Orang-orang si memang la ise pe banci perdiatekensa bage. Jadi, kekelengen ni Dibata, dah kam maun akhir tahun e, lit keluarga e reh ia ku panti asuhan, reh ia ku Alpa Omega, reh ia ku Yapos, ernatal ia je, itu luar biasa. Tapi sungguh alangkah luar biasanya ketika kita ada hati kita untuk mereka. Hati kita untuk mereka, bage. Hatita untuk mereka, dandu. Katawari pe si inget ia. Katawari e pe si inget ia, la ban galangna. La ban galangna. Tapi dah kam muat bagin. Mahasiswa, ketika jajannya disisihkannya 10.000, luar biasa. Luar biasa. Ah, lit kak jahagiku. Luar biasa. Ketika kita menyisihkan uang 100.000, bagi mereka luar biasa. Luar biasa. Hiari tena. Apalagi ka ketika kita banci memperhatikan mereka. Gitu. Sebab lit kang piga-piga jemaat GBKP itu menjadi orang tua asuh bagi anak-anak di panti asuhan. Luar biasa, tidak punya papa mama, tapi mereka bisa kuliah. La kin kapndu, Dibata luar biasa kal kam, nina. Bage, la ernande pe aku, la erbapa aku, tapi aku banci sekolah. Artina kekelengen ni Dibata kepeken ketika kita berbagi hal yang kecil sekalipun, sebenarnya bagi mereka berdampak besar. Ya, berdampak besar. Mereka bersyukur kepada Tuhan atas kerina kalak si mperdiateken ia. Sisampat-sampatenlah kam maba baban nggeluh enda alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Nina bahan invokasionta. Jadi kekelengen ni Dibata, mari setelah kita mendengarkan firman ini, kita renungkan bahwa Allah itu mengasihi kita. Kita juga mengasihi saudara-saudara kita. Apalagi memang dia sama sekali tidak mampu di dalam kehidupanna. Berbagilah, sebab e me si ngena ate Tuhan si lakuken kita. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas katandu si banci dengkehken kami. Kami bersyukur ketika Kam petandaken dirindu man kami. La ban beluh dingen gegeh kami maka banci jadi e. Tapi erkiteken keleng atendu, Tuhan. E makana reh dekahna reh itandai kami, kerna ise Kam tengah-tengah geluh kami. Amin gia arah situasi-situasi kegeluhen si berbeda. Tapi biarlah Tuhan kami terus setia guna ngikuti akan rancangen Tuhan dalam hidup kami. Gelah alu bage takjub kami terus, Tuhan, nandangi perbahanenNdu. Bage ka pe kenca kami nandai Kam, sampati kami mengendalikan mulut kami di dalam kami berbicara bagi orang-orang yang berbeda dengan kami, Tuhan. Berbeda keadaanna, statusna. Segelah tuhu-tuhu alah pengerana kami pe mpegegehi ia kerinana. La erbahanca ia reh kotena. Segelah alu bage, Tuhan, kami pe banci jadi pasu-pasu i bas geluh kami. Bage ka pe, Tuhan, ketika kami dalam berkecukupen, sampati kami guna nginget ia, lako banci ka pe muat bagin, segelah tuhu-tuhu arah kami muat bagin tersitik-sitik, tuhu-tuhu nampati ia bas kegeluhenna, baik anak-anak kami bas panti asuhen Gelora Kasih, bage ka pe bas turang senina kami, bas Alpa Omega, ras orang tua kami bas Yapos. Tuhan Yesus, pengasup kami mperdiateken kerina kekelengen kami enda. Segelah tuhu-tuhu ia pe banci bersyukur i bas tengah-tengah geluhna, ia pe erdeherna ras Kam i bas kecibal si lit i bas ia. Enda me kami reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, nerah kemon Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam, sepaksana kita ngendesken persembahenta. Senina ras turang i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta, sipersembahken dage si mehulina. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Jakup 1 ayat 27. Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me: Pekena-kena anak-anak melumang, ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri, gelah ola icedaken doni enda. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 343, sibenaken ayat si pemena. Bas Tuhan nari, jadi pergegeten lit kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakmu, Persembahen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah nggit tetap ngasup mere man Tuhan. Kuraken lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, tandasken kami Kam, o Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga jole merinna, persembahen ate lingana, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Kapo-kapon enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah nggit tetap ngasup mere man Tuhan. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Kapo-kapon enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah nggit tetap ngasup mere man Tuhan. Ertoto kita kerna doa persembahenta ras doa syafaatta, ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas kerina buaten lit si bereken Tuhan man kami. Amin gia berbeda buena, tapi tek kami, Tuhan, kai si berekenNdu e payo man kegeluhen kami, guna mereken kecukupen man kami ras isi jabu kami. E makana Bapa, sebagai tanda keriahen ukur kami pengataken bujur kami, isisihken kami sebagin bas pemereNdu e, sebagai persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Tuhan Yesus, ate kami maka arah persembahen si pepulung kami enda banci terus ermulia gelarNdu si badia. Arah dahin persekutuan, arah dahin marturia, arah dahin diakonia tengah-tengah doni enda. E maka pengasup terus gerejaNdu, Tuhan, guna makeken persembahen-persembahen kami enda. Gelah arah kerina buaten kami lit, gelarNdu ermulia. Bage ka pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu nandangi kerina kekelengen kami perpulungenNdu, si enggo mereken persembahen pengataken bujurna enda. Tuhan, Kam si pemaler pasu-pasuNdu man bana. Tek kami, Bapa, Labo ia pagi pernah kekurangen di dalam dia memberi kepada-Mu, tetapi Engkaulah Allah sumber berkat. Kiranya memberkati kerina pendahin, kekelengen kami perpulungenNdu. Kirana memberkati pendahin orang tua, anak-anak kami, agi-agi kami Permata, yang masih ditopang oleh orang tuana. Segelah tuhu-tuhu Tuhan, alu bage tangkas tergejap kerina kami bahwa Tuhan si sembah kami e, Tuhan yang terus memperhatikan kehidupan kami kerinana. Bage ka pe Tuhan, bujur ning kami man bandu. Nandangi kerina anak-anakndu si enggo mereken persembahen, pengataken bujurna, bage pe persembahen perpuluhenna. Amin gia sebagian la tuliskenna gelarna. Tapi tek kami Tuhan nandai ia kerinana. Tuhan ngangkasa, Tuhan ngidahsa. E maka pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, si enggo nehken pengataken bujurna man bandu, bage pe perpuluhenna man bandu. Malerlah pasu-pasundu man bana Tuhan, erlipat ganda iberekenndu man bana. Segelah tuhu-tuhu alu bage, ia pe tetap reh malemna ukurna i bas ersembah man Tuhan. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu, nandangi kerina kekelengen kami, perpulungenndu, si bas paksa genduari enda, ia berulang tahun. Mari Tuhan Kam si masu-masusa, Kam ka Bapa terus si mperdiateken kegeluhenna, segelah i bas tambah umurna, tambah kala sukacitana nandangi Kam i bas kerina kai si lakokenndu nandangi kegeluhenna. Bage ka pe Bapa, inget kami nandangi piga-piga kekelengen kami i bas paksa genduari enda kurang sempurna kesehatenna. Endesken kami geluh kekelengen kami, orang tua kami, Bapa Mei Sinuraya ku bas tanNdu si badia. Kekelengen kami, orang tua kami, Biring Nia, rikut pe kekelengen kami, orang tua kami, Biring Ricardo. Tuhan Yesus, jamah daging kulana sada persada, i bas sakit penakit si iderita kekelengen kami enda kerina, Tuhan. Tambar enggo sehken man bana, e maka mari pasu-pasundu tambar si nibereken man bana. Pasu-pasundu akan setiap tindakan medis si nibereken man kerina kekelengen kami enda. Pengasup daging kulana ngalokensa, Tuhan, dingen Kam si mereken kesehaten man bana sekalak-sekalak. Bujur Bapa, ipercayaken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu si badia. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu, nandangi kekelengen kami, detaser kami Markus Sembiring. I ja Tuhan, i bas minggu si lepas, idilondu Bapa si nikelengina, Bapa si nikelengi kami enggo leben ngadap man Tuhan. Bapa, apulindu ia. Berekenndu gegeh si mbaru man bana, Tuhan. Berekenndu hikmat man bana di dalam terus mengambil keputusan-keputusan tengah-tengah geluhna. Ada kuasa dan Roh Allah yang akan terus beserta dengan kekelengen kami, anakndu enda, detaser Markus Sembiring enda. Rikut pe nande kekelengen kami, turang ras seninana. Tuhan, endesken kami kerina geluhna ku bas tanNdu. Sampati ia, Tuhan, apuli ia i bas dukacita si nialamina i bas sada minggu si lepas. Bage ka pe, Tuhan, ertoto kami man bandu, nandangi kerina program-program si ate ilakoken kami i bas tengah-tengah runggun enda. Tuhan, Kam ka dage terus si nampati kami kerina serayanNdu, pertua diaken, pertua emeritus, pengurus kategorial, Moria, Mamre, Permata, KKR, Saitun, pengurus PCC, Galatia, Pilipi, Korinti, rikut ras pengurus perminggun Solo. Tuhan, mari Kam si nampati kami, gelah terus kami bersinergi, Tuhan, di dalam melakukan program-program kami tengah-tengah runggun enda. Mekuah ateNdu, sebab kerina keadaan si terjadi pe terus endesken kami ku bas tan Tuhan tek kami. Kerina kami jadi perwakilan Tuhan. Biarlah Tuhan bekerja dan terus bersuara i bas kami kerina serayanNdu, kerina pelayanNdu, bage pe kerina perpulungenNdu si tetap erteda ate nandangi Tuhan. Bujur Bapa, Kam ka dage tetap si mereken gegeh, kesempurnaan, kesehaten pe man kami kerinana. Enda me si jadi pertoton kami reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari radu ras kita tedis. Perpadanen man Tuhan. Dibatanta enggo encidahken orat kegeluhen, Kinirajan Surga man banta si tek baNa, gelah siangka dingen sicibalken orat rukur ras pengkebetta. Erpadan kami, Tuhan, kin erpembarui perukuren ras pengkebet i bas ngayaki Kinirajan doni nari, ku bas kegeluhen si encidahken tanda-tanda warga Kinirajan Surga. Dibata nepa kita kerina manusia meherga sue ras tempasna. Erpadan kami, Tuhan, nggit maba ukur ras pengertin kami, kempak kalak si musil si arus ikelengi. Dibata i bas Yesus Kristus kepate dingen ngergaken kalak si medanggel geluhna. Erpadan kami, Tuhan, nggit maba diri kami guna ngaloken ras ngergai kalak si disabilitas i AKPD Alpha Omega, orang tuanta si enggo lanjut usia i PPOS, bage pe anak-anak melumang i PAK Gelora Kasih. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 281. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata pengkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap apai si pindo bas gelarNa, Dibata man banta. Ngasamken Kesah nggit me kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap apai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemuliaan seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Tuhan, ibadahta enggo erdalan alu mehuli. Gundari mari kita masuk ku bas saat teduh, saat teduh si benaken. Saat teduh enggo dung. Sesuai ras momota, apai kam si hadir, si berulang tahun i bas sada minggu si mulai tanggal 3 seh tanggal 9, ipindo kami ka alu mehamat maka cinder kam i bas inganndu sekalak-sekalak. Mari, apai kita? Ada ya. Mari. Ada lagi? Mari kita nyanyikan selamat ulang tahun. Ada itu. Ada ya? Ada kan aku ya? Oh, pertama kali. Oh ya, ya, oke nanti. Berarti yang ulang tahun tidak ada yang hadir ya. Mari apai kam si enda denga reh kebaktian i bas gerejata enda, ntah pe si enggo ndekah kam langa reh. Mari undang kami kam ku lebe. Mari, mari. Mari, apai denga kita si enda denga kita erkebaktian ku gerejata Runggun Yogyakarta. Sini kam, sini kam. Lanai lit, si darat. Oh ya, oke, mari. Shalom. Mejuah-juah. Perkenalkan, namaku Dena Arianti Berubarus. Aku dari Kubu Colia, Berastagi, asal Runggun dari GBKP Runggun Kubu Colia. Kemarin melayani kerja di Semarang dan melayani menjadi guru sekolah minggu di KKR GBKP Runggun Semarang. Dan sekarang ke Jogja untuk melanjutkan studi S2 di Universitas Gadjah Mada. Bujur. Ucapkan selamat datang ya, Anakku. Jadi di sini kuliah. Oke. Ya. Mari kami persilakan duduk, bujur man anakta si enggo perkenalkan diri. Kami mengharapkan kam bisa ikut juga ngambil bagian di gereja kita Runggun Yogyakarta. Bujur, enggo dung kebaktianta. Selamat hari Minggu ning kami sekali nari. Sehat mejuah-juah kam kerina i bas perdalananndu seh ku rumah masing-masing. Bujur, si Dibata si masu-masu kita kerina. Sia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa malerkap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka. Kai si pindo bas gelar, ibere Dibata man banta. Ngasamken kesah kepe Ia, gelah terkelin. Man banta turang senina Saitun, mari ras-ras kita ku lebe enda maka sibenai. Sebab lit ka turang seninanta si arisan ka ia sekali. Ku lebe kita kerina Saitun. Tolong angkat kursi, Nak. Kursi sebelah belakang sini. Kira-kira 10 apa 11 kursi. Untuk Saitun, Nakku. Tolong ya, Nakku. Kursi. Oh, kursi kene nanti masing babai ku jenda ya. Yang empuk. Nah, untuk bolang-bolang.